Hi laia bupawl dengkhawma um hi zani lai ela an bu sikna, bu an sikna a nih a. An bupawl dengkhawm dan hi ei en a, hi inding thlap thlapin a um lei hin khawl an hmang nawh ti ei hei hriet thei a. Khawl hmang loa mihriemin, mihriem kuta an sik a nih, a vuka an vuk a nih ti kha ei zuk hriet thei a nih. Chun khi lai khin khawl hmanga sikna hnuhma a um bawk a. Khawl hmanga sik hi chu hienga kuta an vuk ang hin an bu sikna bupawl, bu sikna hnung bupawl hi an intieng thlap thlap ve ngai naw a, hieng hin inphit nungin khawlin a se phit, a her phit a ni hlak lei hin, hieng hin inding thei ni loin khawla sikna hi chu hieng hin inchen nungin, inphit deu nungin an deng pawng thur el hlak a nih. Khuva a thlanga mi kha mihriemin an kuta an sik a nih a, hi lai ruok hi chu khawla sik a nih ti kha ei zuk hriet thei a nih. Khi lai khawm khin khi bupawl an lo deng pawng bawk a, khi khawm khi bu sikna khawlin a sikna tho a nih. Hieng anga inphit zula a pawng thur hin chu khawla sik a nih ti kha ei zuk hriet thei hlak a nih. Chun bu sik lo khawm an la um tho a, khu lai khun at khawm an lo la at naw a. Hi lai hin chu bu an sik zo vawng ta lai zingin, khu lai khun bu an phun inhnu deu am a ni ding, annawleh a bu hi, an bu ching hi, an bu chi ching hi a awi a sawt deu am a ni ding. Hi at khawm an la at naw, hmin chu hmin ve ta khawp el a. Kar thara hin chu at thei a ni ring a um ta hi. Kar thar vela hin chu at thei a ni ta ring a um a nih. Lai hi at lo vawng a la hei ni a, hi tieng ruok hin chu an sik zo vawng ta a. Rengkai zau ei hei en kai thuk thuk a nih. Hmasak khan bu par lai vel kha ei hung suklang a hi. Bu par khawm a ṭhat hmel khawp el hi. Ṭha fan a um a nih. Lo nei mihai ta dingin ṭha fan um tak ding a nih. Kar thar vela chu at ve thei el tang an tih. Hi lai vel khawm hi Manipur phai ram tieng ni sien chu at dai tang an tih. Eini hi ei la hei nghak hmin deu hlak a. Hi lai hin at sa sik lo, vuk lo a la um a. Mihriemin an vuk ding am a ni, annawleh bu sikna khawlin a sik ding am a ni ti ei hriet naw a, hi an at ta a. Hieng hin, hieng hi at ta sa, vuk lo a la ni hi lai hi. Thawṭanni, annawleh Thawleni zinga vel chu, zing nawk amani zinga vel chu, hi lai vel hi chu zinga vuk ding ni awm tak a nih. Saw tieng khawm sawn an bu at zo sa sik lo a lo la um bawk a. Vawisun hi November ni 11, chawhnung tieng a ni a. Rengkai zau le a se vela bu sik vang lai tak a nih. Hi lai khai khawm hi zing ela sik el thei ding ni awm tak a ni hieng khawm hi. Hi lai hi a tasa la vuk lo, la sik lo a nih. Saw tieng khawm saw. Saw tieng a inchung rangva ei hei hmu thei inlang let let hai saw Khawminthang New Lamka a nih. Hi lai hi Rengkai zau. Zing ela bu sik ding ni tawl tang an ti. A at lo khawm an la um a hi. At zo tasa la sik lo an um a. Chuong ang chun a sik tasa khawm an um tho a ti kha viewers hai ta dingin ei hung suklang ve reng reng a nih.